Ирӕттӕн бауырнын кодтой, сӕ бон ӕрмӕстдӕр хӕссын кӕй у, ма спорты ӕнтыстытӕ фенын кӕнын дӕр ницы. Ирӕттӕ бӕззынц ӕрмӕстдӕр цӕмӕй спортсментӕ уой ӕмӕ мордхъойтортӕ. Нӕ сӕр бынтон охисӕн кодтам, нал тырнӕм охородмӕ. Фӕлӕ куы сисӕм нӕ туг ис, нӕ генетикӕ тынг хорз генетикон нын и, хорз туг нын и. Зындгонд сӕнджын ахуыродӕм нӕм тынг бирӕ уыдис. Фӕлӕ Оган ерын нӕ тыхтӕ оздухтам иуылдӕр идмӕ спортмӕ мӕ фсадмӕ, пъагонтӕм. Хорз у спорт дӕр дзӕбӕх у, пъагӕттӕ дӕр дзӕбӕх сты, алкуыдӕр нын хъуамӕ уа нӕхи адӕм. Фӕлӕ ахуырад нӕм нал и адӕм. Ирӕтты кӕд бафӕнда ирон адӕмы хицауады кой нӕ кӕнын, ирон адӕймагы, алы ирон адӕймагы хицӕнӕй куы сисӕм, куы сӕ бафӕнда, цӕмӕй не взаг дӕр размӕ цӕуа, нӕ экономикӕ дӕр, нӕ наци дӕр, нӕ осӕвдженис, нӕмӕнгӕй осӕвдженис. Уымӕн ма ирон адӕм сыгъдзӕн хъизӕмӕрттӕ федтой. Сыхуызӕн, шы фӕндаг, сыхуызӕн стӕрут, мӕ вазо фӕндаг росыдысты. Мӕ уӕддӕр куыдфӕнды дӕр ӕй мосисӕм, уӕддӕр не взаг удгос у, уӕддӕр ыл журӕм. Чи зоны, мӕнӕ мӕнӕ мӕкъмӕкъгӕнгӕ мӕ сӕрӕй кӕронмӕ нӕ зонын, тынг бирӕ ныхӕстӕ нӕ зонын, фӕлӕ уӕддӕр ӕз нымайын, ӕз ирон ӕвзагы itten носитель куыд у хӕссӕг нӕ дзурын. Носитель дӕн, мӕ мӕ сывӕллӕттӕм дӕр одӕтджынӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ одӕм остӕр джӕх у хицауады хуыздӕр иннӕ, фӕлӕ нӕхӕдӕг куыннӕ уӕм хуымӕтӕг ирӕттӕ, мӕгуыр ирӕттӕ. Нӕхӕдӕг куыннӕ кусӕм, нӕ сомбоныл нӕхӕдӕг куыннӕ кусӕм, не взагыл, нӕ фидӕныл, мах нӕхӕдӕг куыннӕ хъомыл кӕнӕм нӕ сывӕллӕтты. Ма сын куы нӕ амонӕм шу хорзмӕ, шу ӕвзӕрмӕ, шу таурост-мӕ, шу таурӕдыды, ну, ницы нӕ рауайджени. Афтиддӕр хицауадмӕ хъӕлмӕ кӕсынмӕ, хицауадӕй ныфс вӕрын, ну, утопия. Мӕ мойӕ Алик дӕр куы загъта, уыдон скъуыддзаг кодтой, уыдон амыдтой, куыд у мӕ шы у, уыдонӕн нывӕрдтой нӕ сӕры, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыды дӕр мӕ мӕгуыр мӕ нӕбар, ӕнӕбар адӕм кӕй уыдыстӕм, уый. Мах кӕд нӕ басамонӕм нӕ сывӕллӕттӕн ӕвзагы, мах сын кӕд нӕ басамонӕм принциптӕ, историйӕ, уӕд сын ӕй басамондзысты гуырдзиӕгтӕ, мӕхъӕлӕттӕ, уырыссӕгтӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон туӕ раст нӕ амондзысты нӕ сывӕллӕттӕн. Уыдон нӕ зарджысты нӕ сывӕллӕттӕм кӕй сты тынг фидар, кӕй сын и тынг фидар мӕ хъӕзныг историйӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон сын сӕ сӕры нывӕрджысты уыцы хъуыдымӕ, кӕй стӕм ӕнӕбар адӕм. Мӕ ахӕм хъуыды кӕй ӕвӕрдтой тынг бирӕ рӕстӕг, тынг бирӕ рӕстӕгы дӕргъы, уый тыххӕй дӕр нӕм ис биос ирӕттӕ, кӕдон сгуырдзиӕгтӕ сты. Мӕнӕ Цхейтоты алыварс стӕй хъӕутӕ исы абоны бон дӕр сты дӕр ирӕттӕ. Бирӕтӕ сӕттынц ирӕттӕ кӕй сты, бирӕтӕ нал сӕттынц. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны ацы тӕккӕ сӕры минимум 300 000 ироны, кӕдон ирӕтты ныхмӕ дӕр схӕцджысты. Уымӕн ӕмӕ се взаг фесӕфтой, сӕ сӕрызонд сын схӕццӕ кодтой, мӕ абоны бон уыдон сӕхи нымайынц гуырдзиӕгтыл мӕ мах та знӕгтыл. Уый алцыдӕр уымӕн, уымӕй рӕсыдимӕ нӕм фидар лидертӕ кӕй нӕ уыди, мӕ тынг бирӕ рӕстӕг ӕнӕхицау кӕй уыдыстӕм. Уый тыххӕй дӕр ныл хицау кодтой алыхуызон зӕсгом мӕ фӕлитой адӕм.